Jadi dalam hal ini, sebagaimana kita dengar ceramahan daripada Abu Mudi, sesungguhnya ibarat tasawuf ini laksana pagar. Nyoe bak Aceh pageue. Tetapi bukan hanya pagar yang sebenarnya. Untuk tasawuf ini, tambah lagi memagari amal ibadah kita, juga untuk melipatgandakan pahala daripada ibadah. Jadi, orang yang tidak tahu ilmu tasawuf, mungkin ibadatnya, kalau pahalanya satu, setelah kita mengerti ilmu ini, pahalanya berlipat ganda. Jadi 100, jadi 1000, jadi 100.000 kali. Demikianlah hikmah daripada ilmu ini. Jadi, sebagaimana yang telah kita jelaskan di pertemuan yang lalu, sesungguhnya Imam Ghazali telah banyak mengarang kitab yang besar-besar mengenai dengan ilmu tasawuf, mulai daripada Ihya Ulumuddin, Asrar Muamalatiddin, juga kitab Qutul Qulub, dan lain-lain. Tapi semuanya karena dalam ibarat yang sukar, pembicaraannya yang payah, sehingga banyak oleh para pembesar-pembesar ulama mengkafirkan beliau dan menyalahkan karangan beliau. Sehingga pada akhir hayat, pada akhir umurnya Imam Ghazali mengaranglah satu kitab kecil dengan penuh pengharapan dan permohonannya kepada Allah, sehingga Allah memberikan kitab kecil ini, karangan beliau pada akhir umurnya, tidak terjadi khilaf. Tidak orang yang mengatakan kitab ini enggak benar. Tidak ada yang mengatakan kitab Imam Ghazali ini salah. Sehingga sepakat, baik dia Syiah, dia Mu'tazilah, dia Wahabi. Jadi dengan karangan ini semua diiyakan. Jadi, sekurang-kurangnya kita orang yang telah beriman dengan Allah, beriman dengan Rasul, beribadah dengan pimpinan daripada ikutan ulama yang saleh, sewajarnya lah kitab Minhajul Muridin ini kita pelajari sampai selesai, bisa tamat. Mudah-mudahan Allah memberi berkah kepada kita sebagaimana Allah telah memberi berkah kepada mereka-mereka yang telah terdahulu. Jadi, namun banyak i'tiradat, banyak tantangan, banyak debatan daripada para ulama, tapi Imam Ghazali tidak pernah beliau hasrat atau mengundurkan semangatnya daripada mengarangkan kitab ini. Sehingga Imam Ghazali membuat satu syair di sini daripada Zainal Abidin, yaitu, "Inni la aktumu min ilmi jawahirahu, kai la yara dzaka dzu jahlin fayaftatina. Wa qad taqaddama fi hadza Abu Hasanin ilal Husaini wa wassa qablahu Hasana. Ya Rabbu jauhari ilmin law abuhu bihi, laqila li anta mimman ya'budul wasana. Walastahilla rijalul muslimuna dami, yarawna aqbaha ma ya'tunahu hasana." Jadi, kata Imam Ghazali, mana karangan yang lebih fasih daripada Al-Quranul Karim yang langsung daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi mereka itu mengatakan, sesungguhnya Quran itu syair orang dahulu-dahulu. "Innahu asatirul awwalin." Geukheun lé ureuëng Yahudi, dikata oleh orang Nasrani kepada Quran yang dibawa oleh Nabi, "Innahu asatirul awwalin." Sesungguhnya itu adalah syair orang-orang zaman nenek-nenek kami dulu. Tapi kalau you datang, fa'tu, coba datang satu surat daripadamu, kalau kamu benar itu syair. Kan bisa kamu tiru. Tetapi semua fusaha-fusaha Arab tidak ada yang mampu menirunya daripada Al-Quran. Inilah mukjizat yang terbesar Allah berikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa makna syair? "Inni la aktumu min ilmi jawahirahu." Berkata oleh Zainal Abidin, cucu Sayyidina Ali bin Hasan. Beliau mengatakan kepada anaknya, "Sesungguhnya daku, sungguh daku sembunyi daripada ilmu itu akan permatanya ilmu, supaya tidak melihat oleh orang yang jahil, orang yang tidak mengerti sesuatu, maka memberi fitnah ia akan kamu." Nyang keujeuet permata ilmu geusöm hana geupeugah. Jadi, meunyoe geupeugah, kalau dihambur, banyak orang yang menuduh yang bukan-bukan. Itulah seperti permata ilmu yang terdapat dalam kitab Ihya Ulumuddin, permata ilmu yang terdapat dalam Asrar Muamalatiddin, permata ilmu yang terdapat daripada kitab Qutul Qulub. Banyak kali karangan Imam Ghazali yang mereka itu memprotes, mengatakan itu salah, itu sesat. Inilah akibatnya. Wa qad taqaddama fi hadza Abu Hasanin ilal Husaini wa wassa qablahu wasana. Dan sungguh telah terdahulu pada ini, menyimpankan daripada rahasia ilmu oleh Abu Hasan kepada Husain dan telah wasiat sebelumnya akan Hasan. Jadi adik kakak mereka pun sudah demikian. Tidak daripada rahasia ilmu itu bisa dihamburkan. Maka banyak orang yang menganggap itu salah. Ya rubba jauharin, ya rubba jauhari ilmin lau abuhu bihi laqila li anta mimma ya'budul wasana. Banyak sekali daripada permata ilmu. Jikalau aku zahir dengannya, sungguh orang mengatakan bagiku, engkau sebahagian daripada orang yang ibadat kepada patung. Demikianlah. Walastahalla rijalul muslimuna dami yarawna aqbaha ma ya'tunahu hasana. Dan sungguh menghalal oleh laki-laki yang Islam akan darahku, yang melihat akan seburuk-buruk apa yang didatang oleh mereka itu akannya, akan yang kebaikan. Seolah-olahan peue yang dituduh oleh banyak orang, itu yang bagus. Jadi karena hal yang demikianlah, waqtadatil halu inda zawiddin hum asyrafu khalqillahi ta'ala, nadhara ila kaffati khalqillahi ta'ala bi'ainir rahmati wa tarkil mubarah. Wabtahaltu ila man biyadihil khalqu wal amru ay yuwafiqani li tasnifi kitabi yaqamu alaihil ijma'u wa yahsulu bi qira'atil intifa'u. Fa ajabani ila dzalikal ladzi yujibul mudtarra idza da'ah. Jadi dikehendaki oleh hal di sisi yang mempunyai agama, yaitu mereka itu asyrafu khalqillah, akan nazar ila kaffati khalqillah, untuk melihat kepada seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mata kasih sayang, wa tarkil mumarah, dan tinggal kebencian, dan tinggal permusuhan. Fabtahaltu, maka aku menyerah diri, aku merendahkan diriku, ila man biyadihil khalqu, kepada orang, kepada Allah yang dengan tangannya semuanya makhluk dan urusan. Moga-moga Allah memberi taufik akan daku, li tasnifi kitabin, bagi mengarang satu kitab. Yang terjadi di atas kitab ini ijma, sepakat segala ulama, dan hasil dengan baca kitabnya mendapat manfaat. Maka Allah menerima kepada demikian permohonanku, akan sebagai menerima permohonan orang yang mudarat yang berdoa kepadanya. Jadi, teukalah Imam Ghazali memperhatikan segala hal yang terjadi di zaman beliau. Bagaimana hal akhlak makhluk manusia ini dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala dalam kehidupan di dalam dunia, maka beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa Taala. Semoga Allah menampakkan, mengilhamkan kepada beliau menyusun satu kitab yang terjadi dalam kitab ini ijma, sepakat para ulama. Jangan seperti kitab yang telah beliau karangkan. Dan juga mendapat faedah dan mendapat manfaat bagi orang yang membacanya. Maka Allah Subhanahu wa Taala memperkenankan kepada Imam Ghazali apa yang beliau mohon, seperti orang memohon yang sedang dalam keadaan mudarat, memohon kepada Allah, Allah akan memperkenankan. وأطلعني بفضله على أسرار ذلك وألهمني فيه ترتيبا عجيبا. Dan Allah mempernampakkan akan daku dengan karunia-Nya Allah di atas segala rahasia-rahasia demikian. Dan Allah mengilhamkan dalam dadaku akan ترتيبا عجيبا, saboh tertib, satu susunan yang mengherankan, yang tiada aku pernah menyebut akannya tertib itu dalam segala karangan-karangan التي yang telah terdahulu, yaitu dalam kitabku Asrar Muamalatiddin. وهو الذي أنا له واصف. Padahal dianya الذي, kitab yang Allah ilhamkan bagiku, aku yang mewasaf baginya. Maka aku katakan, wabillahi taufik, dengan Allah Taala itu bantuan. Nah, jadi di sini apa yang Allah telah mengilhamkan, menjatuhkan dalam hati Imam Ghazali untuk membuat sebuah karangan yang mempunyai satu tertib aturan. Aturan tertibnya, peue taboh makna tertib. Nyang awai tapeuawai, nyang dudoe tapeududoe. Kalau di Indonesia kan itu tertib itu apa? Teratur. Teratur. Ha? Ya, aturan-aturan yang teratur. Jadi, berjenjang dia, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, terus satu demi satu. Yang tidak pernah aturan-aturan atau yang teratur ini yang pernah disebut dalam kitab yang sudah-sudah. إن أول ما ينبه العبد للعبادة ويتجرد لسلوك طريقها بخطرة سماوية من الله وتوفيق خاص إلهي، وهو المعني بقوله سبحانه وتعالى. Ketahuilah kamu, awal-awal pertama sesuatu, ينبه, yang teringat, yang terkejut, yang terasa oleh hamba untuk beribadat dan menyunyikan diri bagi jalan untuk jalannya ibadat, بخطرة سماوية, dengan gurisan yang dibangsakan kepada langit daripada Allah Taala, dan bantuan yang khusus yang dibangsakan kepada Ilahi. Dianya itulah makna firman Allah Taala, "أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه." Jadi, kheun Imam Ghazali, tertiban yang pertama, pertama sekali, teringat manusia untuk ibadah kepada Allah Taala. Tiada lain, itu adalah pembangkit daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kalau kita katakan orang beriman ini karena pandai, bukan. Memang pandai orang yang lain. Kalau kita katakan beriman ini karena berakal, lebih akal orang yang kafir lagi. Itu orang Eropah, orang Amerika. Ke langit dia naik, kapal terbang dia ciptakan. Tapi karena tidak ada taufik, tidak ada hidayah daripada Allah Subhanahu wa Taala, maka dia tidak akan beriman. Jadi iman nyoe merupakan pembahagian, pemberian Allah Subhanahu wa Taala, bukan karena cerdasnya kita, kon karena carông tanyoe, kon. Jadi pertama-tama sekali, ya, Terkejut dan sadar manusia ini untuk beriman kepada Allah. Sadar manusia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sadar manusia untuk jak seumayang. Sadar untuk bri zakeuet, sadar untuk puasa, sadar untuk haji, sadar untuk sayang ke manusia, rasa rahim dan rahmat, itu merupakan taufik bantuan Allah Subhanahu wa Taala. Inilah pertama-tama sekali nyang geubangsakan gurisan keusadaran nyang geupeutreun lé Allah lam até geutanyoe, nyang geukheun khatarah samawiyah minallah. Gurisan nyang dibangsakan kepada langét. Hana binéh. Kita tidak tahu dari mana datangnya kesadaran itu yang timbul dalam hati manusia. Nah, apa itu? Gurisan yang terdapat dalam hati manusia inilah yang dengan firman Allah Taala. Maksud daripada firman Allah, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurim min rabbih." Adakah maka tidak Allah Taala telah memberi menderang, telah memberi keluasan dada manusia bagi Islam? Jadi, orang-orang yang Allah telah memberi syarah, penjelasan keluasan, lapang, sejuk di dalam dada. Ya, itulah orang itu ala nurim min rabbih, di atas nur daripada Tuhannya. Ya. Jadi berarti payah cit bukan bahasa Indonesia. Ya. Jadi Allah Taala beri kesadaran, beri sejuk di dalam dada manusia, benderang, terang kepada Islam. Nyan geukheun lé Allah Taala, "Fahuwa ala nurim min rabbih," orang itu adalah di atas nur daripada Tuhannya. Jadi berarti nur yang dalam itu bikinan Allah, pemberian Allah. Nyang geukheun lé Allah dalam Quran, "Wa tu'izzu man tasya, wa tuzillu man tasya, wa biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Kalau Allah Taala ingin mau memuliakan manusia, ya Allah Taala akan memberi iman di dalam dadanya. Meunyoe Allah Taala akan memberi manusia itu hina di akhirat nanti, Allah Taala tidak akan memberi petunjuk di dalam dadanya. Wa asyara ilaihi sahibus syar'i salawatullahi wa salamuhu alaihi faqala, "Innan nura idza dakhalal qalba infasaha wa insyaraha." Wa qila, "Ya Rasulullah, hal lidzalika min alamatin yu'rafu biha?" Faqala, "At-tajafi an daril ghurur, wal inabatu ila daril khulud, wal isti'dadu lil mauti qabla nuzulil maut." Dan mengisyarah kepada demikian nur yang telah ada dalam tiap-tiap manusia itu oleh sahibus syar'i, yaitu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qal, maka menyabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna nura, sesungguhnya nur yang Allah janjikan apabila telah masuk ia akan hati manusia, infasaha wa insyaraha, lapang dada itu dan terang benderang." Maka ditanyakan oleh sahabat, "Ya Rasulullah, hal lidzalika min alamatin yu'rafu biha?" Adakah dengan hal yang demikian itu satu pertanda yang dapat dikenal dengannya? Ya, sebab Rasulullah mengatakan, apabila manusia itu telah dapat limpahan nur daripada Allah Taala di dalam dadanya, berarti manusia itu infasaha, dadanya sudah lapang, tak kecil lagi. Secara berpikirnya sudah mulai luas. Marah tidak segera lagi. Dendam dalam hatinya enggak ada lagi. Merasa kesusahan itu enggak ada. Wa syaraha, dan benderang nampak kepada ibadah Allah Subhanahu wa Taala. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, orang yang sudah ada nur dalam dadanya, titipan Allah, apakah ada tanda?" Menjawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ada." At-tajafi an daril ghurur, merenggangkan diri daripada negeri yang penuh dengan tipu daya. Ya. Jadi kalau manusia dadanya sudah ada nur ilahi, yang berarti sudah mulai at-tajafi an daril ghurur, merenggangkan diri daripada negeri yang penuh tipu daya. Toh negeri yang penuh tipu daya nyang le tadi, nyang keu dunia. Dunia. Ha. Jadi, mulai renggang dengan dunia. Renggang dengan dunia artinya kon tinggai meukat. Bukon tinggai hareukat. Ya, keu nyan bèk salah. Ya. Mana tinggal tapeurenggang dengan dunia, hati tidak terikat lagi dengan dunia. Hati kureueng terikat dunia, leubeh banyak terikat dengan Allah. Nyan makna at-tajafi 'an daril ghurur. Ya. Jadi nyan tapisah bacut-bacut. Itu sedikit demi sedikit. Meunyoe sigoe hana teuma. Ya, bacut-bacut. Ya. Ka. Wal inabatu ila daril khulud, ila daril khulud, dan kembali kepada negeri yang kekal abadi. Wal isti'dadu lil mauti qabla nuzulil mauti. Ilée boh tanda. Kalau nur itu sudah ada dalam dada manusia ini yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kheun Rasulullah, orang itu sudah mulai merenggang daripada negeri yang tipu daya dan mulai kembali kepada negeri yang kekal abadi, yaitu akhirat. Wal isti'dadu lil mauti, dan membuat bekalan bagi mati, qabla nuzulil maut, pada sebelum turun mati. Ya, nyan lhèe boh tanda. Jadi, makna at-tajafi 'an daril ghurur, tapeurenggang droe. Peue makna tapeurenggang droe, peue hana tajak lé u keudè? Kon, jak u keudè teutap. Buka toko teutap. Meukat bak limong milian tugas teutap. Teutapi hana dipeungaruhi até geutanyoe cit untuk itu. Ha, tapi peue cit? Tapeugöt dagang, tapeugöt usaha, nyan keu agama. Ya, keu Allah, keu geutanyoe duek lam kubu singoh, untuk geutanyoe lam syeuruga singoh. Dan itu keureuja. Hai tanyoe ka tameukawen, kan ka wajéb tajok nafakah. Ka geujok aneuk, nyan kon titipan Allah, amanah. Wajéb tahiroe, wajéb tadidik, wajéb tabi peundidikan agama, wajéb tabi peundidikan dunia. Meuhana kon jeuet keu teuk keu meunan nyoe, keumurahan, keu sampah, ya, keu broh meunyoe istilah jih, meunyoe hana tadidik. Jadi, pendidikan itu kewajiban daripada kita. Meudidik nyoe, meunyoe hana usaha akibat. Ha, jadi, makna tapeurenggang droe daripada daril ghurur, hati. Ha, hana renggang dengan Allah. Hati tetap dengan Allah. Usaha-usaha. Dan kalau Abu Hanifah, duek na kaya Abu Hanifah. Tapi imam mujtahid. Gobnyan Abu Hanifah adalah ureuëng peubloe bol. Ha, kon ureuëng peubloe mete-mete, grosir. Ureuëng grosir bol. Ubena bol di Timur Tengah, lheueh dipeuntal, ba gobnyan nyang tukang peubloe, geukirém u nanggroe Syam, geukirém keudeh u nanggroe Persia, geukirém u nanggroe laén-laén. Nyan keukayaan Abu Hanifah. Sambil geuseumeubeuet. Hana tinggai seumayang duha, hana tinggai seumayang sunat, hana tinggai seumayang tahajud malam. Meunan cit kalau sahabat nyang kaya lagée Utsman bin Affan. Nyan padub na teunak unta nyan. Hingga sigoe mantong uroe raya, 1000 boh sigoe geujok keureubeuen. 1000 boh unta. Hana ureuëng Indonesia item yub nan kaya, ramé ureuëng Indonesia kaya. Tapi na teuh jok 1000 boh unta sigoe keureubeuen. Hana. Ini kan tanda até gobnyan bukan terikat dengan dunia. Nyan at-tajafi 'an daril ghurur. Jadi, bék 'oh tadeungoe buet nyang tatinggai di mandum. Nyang kon. Ya. Kan. Wal inabatu ila daril khulud, dan mulai kembali kepada negeri yang kekal abadi. Peugöt beukalan woe. Ya. Wal isti'dad, dan peugöt beukalan bagi maté, yoh gohlom maté itu datang. Seubut hana tanyoe nyang tusoe, nyang tusoe pajan watée maté, hana. Hana teuteupeu. Kadang cit teungoh taéh malam habéh. Hana teuteupeu. Maka beukalan di dalam kubur itu tetap ada. Ngon peue tapeugöt beukalan dalam kubur? Nyoe keuh ngon amal nyang saleh. Bagi ureuëng le harta deungon harta. Tapi cara harta nyoe tajok bak jalan nyang gét. Lagèe neukheun lé Nabi, dijok lé jaroe uneuen han jiteupeue lé jaroe wie. Jadi, pemberian sesuatu itu bukan karena menampakkan kepada manusia. Kon galak maka neukheun lé gob nyan peumurah, bukan. Tapi, tok karena geuharap kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Jadi, na beukalan. Jadi, harta nyang na lam donya nyoe taabadi. Nah, pakriban tatakbit harta lam donya? Tawakaf, taseudeukah, tabantu fakir miskin, itu menakbitkan harta. Nyan keuh harta nyang keukai bak geutanyoe sampai lam kubu, sampai di akhirat. فإذا خطر بقلب العبد أول كل شيء أني أجدني منعما بذنوبي من النعم علي كالحياة والقدرة والعقل والنطق وسائر المعاني الشريفة واللذات مع ما ينصرف عني من ذنوب المضار والآفات. وإن لهذه النعم منعما يطالبني بشكره وخدمته، فإن غفلت عن ذلك فيزيل عني نعمته ويذيقني بأسه ونقمته، وقد بعث إلي رسولا أيده بالمعجزة الخارقة للعادة خارجة عن مقدور البشر. Maka tatkala telah terguris dengan hati hamba pada awal tiap-tiap syik. Ha, jadi watèe lheueh geubri beunderang lam até lé Allah Subhanahu wa Taala, meuteuka lom gurisan nyan keusadaran diri, keusadaran geukheun. Peue sadar? إني أجدني منعما بذنوبي من النعم. Sesungguhnya pribadi manusia tiap-tiapnya itu yang mendapat nikmat dengan bermacam-macam daripada nikmat di atasku, seperti nikmat hidup, nikmat kekuatan, akal, berbicara, dan ketinggalan segala ma'ani-ma'ani yang mulia, dan juga kelazatan, kelazatan. Ya. Jadi mula-mula sekali setelah dada manusia itu lapang, insyirah terpetunjuk kepada Islam, dia akan sadar. Dan nyoe-nyoe geujok keusadaran lé Allah Taala. Peue sadar? Tathèe keudroe teuh. Sesungguhnya tanyoe nyoe di ateueh nikmat Allah nyang paleng le. Toh contoh peuleumah sinoe lagèe udép. Ya, كالحياة. Meunyoe tanyoe neucipta lé Allah Taala lagèe batèe. Ka keuh batèe, peue na teuma itiek keunoe, itiek keudeh. Peugöt keu bangunan. Meunyoe tanyoe neucipta lé Allah na jeuet keu tanoh, kon itot, ipeugöt lé keu bata. Meunyoe nyang na manfaat, dah na manfaat, ya, dah leubeh ngon tanyoe. Maka cit meunyoe geupeugöt tanyoe lé Allah Taala keu binatang, udép. Tapi teulet-teulet lé gob. Itimbak ngon budi angén. Tapi hana meunan. Ha, hana meunan. Geujok manusia nyoe lé Allah Taala udép. Óh lheueh geujok udép, geujok kudrah, na keukuatan. Ha, jeuet tahareukat, jeuet tapeugöt blang, jeuet tapeugöt lampôh, jeuet tapeulara teurenak, jeuet tameukat, jeuet takoh ôk, macam. Ya, إن سعيكم لشتى, kheun Allah Taala. Useuha tanyoe lam donya nyoe beumacam-macam. Dan geujok akal, carông. Ya, nyan nikmat Allah Taala meunyoe tabloe soe keuneuk bloe akai. Na soe peubloe akai? Hana. Patut neumita akai, le that péng keuneuk bloe akai meutamah. Na, hana. Oh, geujok aneuk teuh ngeut lé Allah Taala. Dia, ha, peunyakét nyan ho saban. Na peubloe akai u Amerika saban. Hana. Siblah donya tapeubloe, teupasoe akai bak aneuk nyang hana akai. Oh, hana. Nah, nyang keu nyan sadar geutanyoe bahwa nikmat-nikmat itu semuanya pemberian Allah. والنطق, jeuet tapeugah haba. Satu sama lain, jeuet tapeugah tanyoe sakét, jeuet tapeugah tanyoe peureulèe apui, jeuet tanyoe peugah peureulèe rukok, jeuet tanyoe tameubloe, jeuet tanyoe bergaul dan segalanya. Meunyoe hana jeuet tapeugah haba lagi. Ha, keu nyoe jak keudeh, deh jak keu nyoe, nyoe, nyoe. Maka kadang-kadang ureueng bisu, susah udép ureueng bisu. Tapi tanyoe hana geujok nyan lé Allah Taala. Geujok meututoe. Meunyoe nyang geujok bisu pat taneuk peuubat. Jadi tukang lé han. Ada u Cina dia bloe su hana cit. Peue dioperasi dalam nyoe, han tahu. Han. Nyan nikmat. Itu nikmat Allah. Dan juga menanti ketinggalan segala ma'ani-ma'ani syarifah. Dan segala kelazatan-kelazatan, kalau lazat geujok lé Allah. Óh tapajoh makanan teurasa mangat, tapajoh mamèh teurasa mangat, keueung teurasa mangat, dan segala-galanya. Ma'a ma yansarifu anni min durubil mudar wal afat. Beserta lheueh geupeu nikmat sidum nyan le oleh Allah Subhanahu wa Taala, geupeupaleng, geupeulahra pula geutanyoe daripada bermacam-macam kemudaratan dan penyakit. Hana geujok geutanyoe lapée, hana geujok sakét teuôt, hana geujok buta mata, hana geujok bloe geulinyueng. Ka meunan? Hana geujok, macam-macam hana geubri lé Allah Taala. Padahai meunyoe taéh ngon jitamong binatang lam geulinyueng, hai lagée Namrud. Nyan Namrud jitamong nyamok lam geulinyueng laju lam utak. Han teungoh jiéh, siuroe teupot sehingga payah geulueng, payah sipak. Beungoh uroe lé keuneuk jak u kantô, hôi Perdana Menteri nyan, menteri-menteri, oh, sipak ulée. Dari sa bintéh nyoe sipak tu bintéh jih. Bintéh jih sipak lom tu bintéh nyoe. Oh ka sép sipak, brok ék jak u kantô. Nyang keudum nyan digée-gée lé jamok, jamok nyan hana maté-maté. Mam nyoe nyan neubi lé Allah Taala sineuk, boleh hot keuneuk nyang ubat. Hana. Hana. Tapi nyan neupeusiblah lé Allah Taala, hana. Oh, watée taéh, jitamong keululu lam geulinyueng. Kon jitamong bijét lam geulinyueng pih kon hana kala. Hana jitamong lam idong, hana jitamong lam geulinyueng, nyang padahai teuhah jih. Nyan teungeut, kon jilong. Hana. Neupeulahra lé Allah Subhanahu wa Taala. Ha. Wa inna li hadhihi ni'ami mun'iman yutalibuni bi syukrihi wa khidmatihi. Sadar geutanyoe bahwa sesungguhnya semuanya nikmat itu adalah ada empunyanya. Nyang tukang peupinah nibak segala kemudaratan bak geutanyoe, na soe pinah? Kon peupinah keudroe. Jadi pike carông droe nyang maka hana jak nyan. Kon. Peue kana carông tanyoe hana troh peunyakét bak geutanyoe? Kon. Ya, geupeulahra oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan tasadari bahwa sungguh ureuëng po nikmat nyan yutalibuni bisyukrihi, akan geutuntut tanyoe singoh deungon syukur Allah dan geutuntut tanyoe deungon khidmahnya Allah. Fa in ghafaltu an dzalika fayazilu anni ni'matah. Dan apabila aku lalai, apabila aku lupa daripada demikian nikmat yang terlalu banyak, maka geupeugadôh nikmat nyan, maka menghilang ia ni Allah nikmat itu daripadaku. Wa yudziquni ba'sahu wa niqmatah, dan Allah Taala akan merasakan akan daku siksanya dan kepedihannya. Nah, ingat droe teuh, meunyoe han tatem syukur di ateueh nikmat Allah, peue nyang ka geubi bak geutanyoe? Apa nikmat Allah Taala yang telah diberikan kepada kita dengan tanpa permohonan, tanpa membeli, hana sempurna, hana pernah, tanpa mukabalah. Kan? Watée mengandung kan kita nggak pernah buat syarat kepada Allah Taala supaya Allah memberikan anak kepada kita yang tahu bicara, yang tahu nyoe, tahu jih. Beuna mata, na ulée, hana. Hana, neubi lé Allah Taala. Percuma saja, tanpa pembayaran. Dan sadar, tatkala sadar, kalau kita tidak mensyukuri nikmat Allah, nyoe pasti kita nanti akan mendapat cobaan daripadanya dan mendapat ganjaran daripadanya. Wa yudziquni ba'sahu wa niqmatah. Bila aku lupa kepada nikmat Allah, Allah pasti akan merasakan akan daku siksanya dan azabnya. Wa qad ba'asa ilayya rasula. Dan sungguh Allah telah membangkitkan kepada kita masing-masing akan rasul. Masing-masing tanyoe nyoe geujok bak ulée lé Allah Taala untuk memperingatkan nikmat nyan pane. Soe nyang jok dan peukiban cara. Soe geuutus lé Allah? Rasul. Ya, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyadahu bil mu'jizati, yang diperkuat akannya Nabi itu dengan mukjizat yang khariqah lil adah, lom yang kharijah, yang keluar daripada kekuasaan manusia. Ha, geupeutrôn lé Allah Taala Nabi. Ya. Dan geufeureuman lom, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah," geukheun lé Allah. Sungguh adalah bagimu itu pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikutan yang sangat baik. Ikutan bak Nabi. Nabi hana bohong. Nabi geuharkat, Nabi geuusaha, Nabi geumendidik, Nabi geuibadat, Nabi geuistirahat, Nabi geumeukawen. Mandum ubena sifat-sifat kemanusiaan, akhlak yang baik itu ada pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi ini muprang, "Asyiddau 'alal kuffari." Ruhama'u bainahum, dan penuh rasa kasih sayang dengan manusia. Ya, ya, Rasulullah. Wa akhbarani, dan diikhbar oleh Rasul bagiku, dengan maksud bagi kita ini ada Rabban Jalla Zikruh, ada Tuhan yang Maha Mulia sebutannya. Allah yang qadiran, aliman, hayyan, muridan, mutakalliman. Allah Taala yang mampu di atas segala sesuatu. Mampu geupeukaya tanyoe, mampu geupeugasien tanyoe, mampu geupeusehat tanyoe, mampu geubri le aneuk keu tanyoe, mampu geubri keuturonan tanyoe ureueng kaya-kaya, mampu geubri keuturonan tanyoe ureueng saleh-saleh. Mampu bak Allah mandum, mandum kuasa. Di Medan, bak teungoh seumeubeuet, ya. Gèt, gèt, tu, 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 tu. Jadi, neukheun lé Rasul, sesungguhnya nikmat nyang na bak geutanyoe nyan mandum ata Allah Taala nyang bi. Ya, kon tabloe, ya, kon tajak meutukoe, hana. Geubri, geujok meunan lé Allah Taala. Nyang sifeuet Allah Qadir, kuasa. Peue kuasa Allah Taala? Hana bataih. Keuneuk pinah mata uroe singoh beungoh, jeuet. Hana teubiet lé mata uroe singoh, hase. Keuneuk peuruet mata uroe ngon buleuen ngon donya nyoe, jeuet. Ha. Kan? Keuneuk peumaté tanyoe lam siminèt mandum, hase. Kuasa Allah Taala. Oh, keuneuk bi kaya ureueng iman mandum, jeuet. Geubri kaya ureueng kafé lam donya, jeuet. Geubri gasien tanyoe mandum, jeuet. Hana peue na nyang payah bak Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Jadi nyan keuh neubri lé Allah Taala bak soe nyang geubri. Neuhijab, neupadok lé Allah Taala bak soe nyang padok. Ma tugaih tanyoe usaha dan berdoa. Nyan lagèe tugas kita berusaha dan berdoa. Dan taat. Ya. Oleh nyan Allah Taala alim, mengetahui. Jadi ilmu Allah Taala kon lagèe ilmu tanyoe. Mengetahui Allah Taala tidak didahului oleh jahil. Ilmu tanyoe awai hana teupeue, dudoe baru teupeue. Tapi ilmu Allah kon. Dan hana musom bak Allah Taala segala sesuatu. Ingat lam hati manusia. Peue nyang teutulis, peue nyang teubayang bak jiwa manusia. Dan jok seudeukah 5.000. Nyang kiban keuheundak lam até, neuteupeue lé Allah Taala. Teupeue. Cuma malaikat hafazah tuléh mantong nyan. Di malaikat kiraman katibin nyang na kiri dan kanan tu tugaih beliau tu tulis. Asoe até nyoe hana teupeue nyan. Hana teupeue. Peue maksud tajok 5.000 nyan, beungèh teukanai lakèe keu gob. Ya, peue tajok 5.000 nyan, beungèh kalon lé gob tanyoe ureueng peumurah. Nyan kon na mandum lam jiwa. Nyan tidak bayang geutanyoe beukiban. Tapi hana payah kasat, sahaja aku beri ini untuk sedekah, nyan hana payah. Hana payah. Dikasat kehendak nyang halus di dalam dada nyan bagi, nyan Allah Taala dia kalon. Ya. Meunyoe geujeuet dalam sejarah, Rasulullah hantom pernah neuteubiet rumoh, kemudian neutamong balek rumoh nyang hana geubri seudeukah. Hana uroe Nabi nyang hana geujok seudeukah. Hana uroe Nabi nyang hana geubri seudeukah. Teutap na. Walaupun meujan-jan pajoh lah hana meujan-jan. Na pernah geuwoe bak Aisyah, "Hai Aisyah, peue na kan uri beuh nyoe?" Meunoe na péng meunan, jok seudeukah dua. Oh, geuwoe ulang tanyong, "Peue na rezeki?" "Uma na rezeki, ya Rasulullah, lôn na sapeue, oh, ka keuh meunyoe na lôn puasa," kata Nabi. Puasa. Puasa ngon Aisyah. Eunteuk seupôt buka, kana. Ya. Jadi, nyang keu dumnan na, geutanyoe hai dumnan. Geutanyoe meuhana bri rumoh saboh umpang, bri susah. Ya, hana diteubiet. Meunyoe hana breuh nyang teutinggai di rumoh saboh umpang, hana péng kungkot ngon bloe, sang han teugerak gaki lom tajak u luwa. Peulom teumijak meunan. Ya, man nyang keudumnan, akibat keu keimanan, keuyakinan tanyoe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Padahai hana meunan, rezeki nyan maksud. Rezeki nyan geubagi lé Allah Taala. Sigohlom lahé geutanyoe kana rezeki. Cuma usaha tanyoe isi teutap. Bèk taduek mantong lam meuseujid, tapreh troh beuseudeukah gobnyan. Nah. Pakon Pakon leubeh peuncabaran jih Umar bin Khattab watée gobnyan khalifah. Nyan poh 7 gobnyan ka lheueh seumayang duha di masjid. Lheueh seumayang duha poh 7 baru teubiet seumayang suboh berjamaah, geuimum lam masjid, wirid dalam masjid, baca Quran dalam masjid, poh 7 seumayang duha. Lheueh duha, Umar teubiet. Ha, geujak kalon pemerintahan pakriban. Dan tamong balek poh ureuëng, meunyoe mantong na ureuëng, nyang geuteulet. Support, pupuk keunoe keu nyan, jak usaha. Ya, jak idéh. Lanjut. Ya, lanjut. Nyan dum. Jadi berarti beu-o teularang. Beu-o nyan fidyah. Jadi beu-o dakwa tawakal beda. Tawakal deungon beu-o laén. Ha, jadi beuna beda. Bék ilong tawakal keu Allah Taala, ada hana tarekan nyang rezeki ka geubagi lé Allah, kon na cit takheun. Ya, alasan nunggu, alasan babah-babah. Nyang hakikat, beu-o. Nyan beu-o nyan mazmum. Itu tercela dalam agama. Lanjut. Tak boleh itu. Malas itu tercela. Jadi malas itu kalau istilah Ghazali, kidyah. Kidyah nyan meunyoe bahasa Aceh, raya ulée teuôt. Raya ulée teuôt nyoe kinayah daripada beu-o. Bot mantong. Peureubah blah uneuen, peureubah blah wie. Uroe ka seuuem, ah, ék tajak tapreh ateueh tumbot meunyoe gampông. Ka poh 11, ka haba keu kupi. Hana teubiet rumoh, hana teubiet bak keudè kupi jak peugah haba. Nyan beu-o. Larang. Nyang hana jeuet lam agama. Ya, tercela. Tak boleh. Ya. Kiban Teungku Muda? Ya. Ka. Jadi, oleh geubangkét Rasul oleh Allah Subhanahu wa Taala, tasadari semuanya itu, bahwa apa yang telah Allah berikan kepada kita itu merupakan nikmat-Nya. Jadi, sifat Allah hayyan, hidup. Udeb Allah Taala kon lagée udeb tanyoe. Meunyoe udeb tanyoe na akhé lagu. Kiban na akhé dan na awai. Ya, lagée donya jinoe, thon 50 gohlom na. Mungkin bak thon 80, thon 90 belum lahé. Dan bak thon 2050 ya ka hana lé. Tapi hayyan bak Allah Taala bukan demikian. Hayyan Allah tidak didahului oleh tiada dan tidak diakhiri oleh tiada. Dah na teungeut Allah Taala. Kalau lagée udeb nyoe hana lé. Muridan dan berkehendak. Sesuatu yang neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala nyoe di ateueh kehendak. Kon hana kehendak, kon lagée gapeuh di bak angén. Bukan seperti debu yang berhamburan di belakang mobil itu dengan tanpa tujuan. Hana meunan. Ya, Allah Taala murid. Dan Allah Taala mutakaliman. Nyoe kalam Allah Subhanahu wa Taala. Tapi kalam Allah Taala kon ngon babah. Kon ngon lidah lagée kalam geutanyoe kon. Ya. Mangon peue cit pat droe keu Allah. Dah hana payah, hana payah tameuiman, pakriban rupa babah Allah Taala peugah haba. Hana. Peue lagée babah nyoe? Ya'muru wa yanha, dan Allah Taala memerintah dan melarang sesuatu. Qadiran ala ayyu'aqiba in asaitu, dan Allah Taala Maha Mampu, Maha Kuasa, Dia juga geusiksa jika kita maksiat akannya. Wa yusibu in ata'tuhu, dan Allah Taala geubri pahala jika kita taat akan Allah Taala. Aliman bi asrari, Allah Taala Maha Mengetahui dengan segala rahasia-rahasia kita. Wa ma yakhtaliju fi afkari, dan apa saja yang bergerak-gerak dalam pikiran. Peue mantong pikiran nyoe mandum teupeue lé Allah Taala. Nyoe rencana, keunoe taneuk jak, jih taneuk peubuet. Mandum teupeue lé Allah Taala. Ya. Wa qad wa'ada wa au'ada, dan sungguh neujanji lé Allah Taala akan kebahagiaan, dan sungguh neupeugah janji lé Allah Taala akan keburukan. Wa amara bil iltizami qawanin, dan neupeurintah lé Allah Taala dengan melazimkan segala undang-undang syarak. Jadi, tatkala demikian disadari oleh manusia, maka jatuh dalam hatinya Annahu mumkin, sesungguhnya itu pekerjaan yang mungkin kita kerjakan. Ya. Bukan mustahil. Ya. Idz la istihalata dzalika fil aqli. Karena hana mustahil bagi demikian pada akal. Untuk ibadat keu Allah, untuk tawoe u akhirat, ya, untuk memperbaiki, ya, segala apa yang Allah nikmati kepada kita, kita salurkan kepada tempat keridhaannya, itu urusan mungkin pada akal. Bi awwali badiha, dengan awal-awal akal. Fayakhafu ala nafsih. Tatkala demikian, maka takutlah si hamba di atas dirinya daripada demikian. Wa yafza'u, dan terkejutlah ia. Maka inilah dikatakan dengan khatir faza'. Nyang geukheun gurisan terkejut. Gurisan allazi, yang memberitahu akannya oleh si hamba dan melazimi akan si hamba itu oleh hujah. Mita dalil, mita keterangan. Wa yaqta'u anhul ma'dzirah, dan supaya dipotong, supaya menyelesai si hamba daripada demikian itu akan segala keuzuran. Wa yus'id, dan supaya membangkit akan si hamba kepada nazar dan istidlal. Fayahtajul abdu, maka berhajat oleh hamba ketika demikian, dan berbolak-baliklah ia dan berpikirlah ia pada jalan kelepasan dan hasil aman baginya daripada apa yang telah jatuh dalam hatinya ataupun mendengar dengan telinganya. Maka tidak memperdapat oleh si hamba pada demikian akan jalan selain pada nazar dengan akalnya, pada segala dalil-dalil dan istidlal dengan bikinan di ateueh orang yang membikin. Jadi, ubena mandum peue nyang ka teujadi, nyang ka tasadari bunoe, tanyoe hana laén, tiada tujuan yang lain daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka kita carilah jalan dan dalil. Ya. Dan juga bertanya kepada orang yang mengerti, supaya hasil bagi manusia itu ilmu yakin dengan yang tadi dianya itu hilang, gaib, masih tertutup. Dan supaya yakin manusia itu bahwa baginya ada Tuhan, yang Tuhan itu mentaklifkan, memberat akan manusia, dan memerintah akan manusia dan melarang. Maka inilah awal-awal. Nah, Aqabah, tahapan yang menghadap akan manusia dalam ibadat, yaitu Aqabah ilmi. Ya. Jadi, tatkala kita sadar sesungguhnya Allah Taala itu benar ada, dengan sebab treun Nabi, dengan sebab takalon hadis-hadis Rasulullah, tadeungoe daripada haba-haba ulama, yakin, seyakin-yakinnya, sesungguhnya semua nikmat yang telah ada pada diri kita itu merupakan anugerah, karunia, fadlun minallah, pemberian Allah kepada kita secara cuma-cuma saja. Dan Allah Taala, kalau kita bersyukur, nikmat itu pasti akan ditambah dan pahala akan diberikan. Tetapi bila kita kufur di atas nikmat Allah, Allah akan menyajikan kita diazab. Nah, jadi, untuk taat, nah, kan ya, untuk taat kita kepada Allah Subhanahu wa Taala bagaimana? Nah, maka senantiasa manusia mencari jalan. Nah, secara global, kita tahu sesungguhnya Allah Taala itu pasti ada. Nikmat yang telah Allah berikan kepada kita itu adalah nikmat kepunyaan Allah. Dan kita yakin Allah Taala memerintah kita dan Allah Taala melarang kita. Kita tahu apa yang diperintah, apa yang dilarang. Sekedar itu kita tahu. Jadi di sini, tatkala kita perhatikan kepada diri kita, masih nol daripada ilmu. Nah, maka di sini dihadaplah manusia itu, meunyoe istilah Ghazali, Aqabah. Meunyoe kheun Aqabah, kalau dalam bahasa Indonesia, tahapan. Tapi istilah bahasa Arab, Aqabah ini merupakan jurang yang dalam, yang berbatu-batu di antara jalan dan tujuan. Ha, nyan kheun Aqabah. Jadi, hal yang sangat payah talewati. Ha, nyan istilah Ghazali. Tapi di Indonesia kan geukheun tahapan. Ha, kan. Istaqbalathu fi tariqil ibadah. Ya, yang menghadap akannya seseorang Aqabah itu pada jalan ibadah. Wa hiya, dianya Aqabah, itulah Aqabah ilmu dan makrifah. Liyakuna minal amri, supaya adalah manusia itu daripada pekerjaan di atas mengerti dengan sebenarnya, maka masuklah ia pada memotongnya ini Aqabah. Min ghairi buddin, daripada tidak boleh tidak, bihusnin nadhri, dengan bagus nazar, perhatian ia pada segala dalil-dalil, wa wufuri ta'ammul, dan banyak sekali pemikiran dan belajar dan bertanya pada ulama akhirat. Adillai tariq, ulama akhirat yang menunjuki jalan-jalan ibadat, surujil ummah, merupakan lampu manusia. Ya. Jadi, tatkala tanyoe ka lagèe nyan, ka yakin untuk ibadah bak Allah Subhanahu wa Taala, takalon teuk diri nyoe hana sapeue, kosong, nol. Maka di sanalah dihadap kita oleh tahapan pertama, yaitu tahapan ilmu. Dan ibadat nyoe peureulèe beuna ileumèe, hana ileumèe hana hasé. Nyang geukheun lam kitab Jawoe, awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama itu adalah ilmu makrifah Allah Subhanahu wa Taala. Ya, jadi hadirin, ya, beuna ileumèe, pandai ileumèe, tatanyong bak ulama akhirat, bèk tatanyong bak ulama dunia. Ya, oh, nyoe ulama akhirat geukheun. Soe ulama akhirat? Wa hum ulamauddin, wa lahum alamatun tamyizuhum min ulamaid dunya. Tabaca bacut ngon turi ulama akhirat. Jadi, bèk pike kiban tu. Ya. Dipeugah di sinoe, ya, ulama-ulama akhirat nyan dapat tabedakan mereka itu daripada ulama dunia. Wa hum ulama usu, nyang geukheun ulama dunia adalah ulama nyang hana göt. Alladzina qasduhum minal ilmi tana'umu bid dunya. Ulama su, nyang keuh mereka-mereka itu ulama, kasad mereka itu daripada ilmu untuk geumenikmat-nikmat, untuk bersenang-senang dengan dunia. Wa tawassulu ilal jah, dan supaya sampai dengan ilmunya kepada kemegahan, wal manzilah, dan kedudukan di sisi ahlinya. Ya. Ya, keu nyan. Nyang geukheun ulama dunia. Dan siteungoh daripada ulama nyan bahwa tidak menuntut mereka itu akan dunia dengan ilmu masail. Masail allati yang belajar oleh mereka ilmu. Dan geukheun di sinoe, "Wa li alimil ukhra alamatun tura, la yatlubud dunya bi ilmil masail." Ya, nyang geukheun. Dan bagi ulama akhirat, itu pun banyak tanda yang dapat engkau lihat. Tidak mencari oleh mereka itu akan dunia dengan ilmu. Ha, jadi hana geumita keuseunangan dunia nyoe dengan ilmu. Ha, masailan, hal dan gobnyan nyang masail, ha, nyang leutan hajat nibak dunia. Maka boh sikurang-kurangnya derajat ureuëng nyang além, ayyudrakal haqarah, bahwa mendapat ia akan kehinaan dunia, dan buruknya dunia, dan meukeudônya dunia, dan insiramnya dunia, dan rayeuk that akhirat. Ya. Nyan tanda ulama akhirat. Meunyoe ulama akhirat geuanggap lé gobnyan dunia nyoe hina, haqarah. Dan khisah, brok dunia, hana geuanggap dunia nyang gét that. Dan leubeh rayeuk akhirat, dan keubeusarannya akhirat. Dan beureuséh that nikmatnya akhirat, dan dawamnya nikmat akhirat. Dan geuteupeue lé ulama nyan, kedua-duanya dunia dan akhirat nyan mutadadatani, bertentangan kedua-duanya. Karena dunia dan akhiratnya kadurrataini, saban lagée dua boh madu. Ureuëng dua boh peurumoh, nyan keuh lagée nyan. Mahma urdiyat ihdahuma asqatat ukhra. Pajan mantong geupeuridha saboh, pasti beungéh nyang laén. Kan? Nyang meunan cit, meunyoe toe that keu dunia, beungéh akhirat. Tapeutoe that akhirat, kureueng dunia. Ha, cuma nyoe pandai-pandai meunitih buih, seulamat badan keu syeuruga. Ha, keu nyan keu lé ureuëng tuha. Ha. Jadi, ulama akhirat, ulama nyang hana that hiro, hana that geuanggap peunteng dunia deungon akhirat. Nyan oleh keunoe ulama dunia. Mak meunyoe ulama akhirat, Hana that geupeunteng keupada dunia, leubeh rayeuk hareuga akhirat. Nyang kiban, peue ulama bèk geuék moto, peue ulama nyan bèk na rumoh, kon, kon. Mana ulama akhirat? Ulama-ulama yang senang hatinya senantiasa meukeumad dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan meukeumad dengan akhirat. Ya. Jadi hana dengan ilmu nyang gobnyan miliki ingin kedudukan di dalam dunia, ingin rayeuk, ingin kepujian, itu tidak ada. Jadi meunyoe na tanya, ka keuh ulama dunia. Ya. Hana. Ya, nyan keubedaan jih. Dan geupeugah lom donya ngon akhirat nyoe lagèe masyriq ngon maghrib, lagèe timu ngon barat. Kapan-kapan hampir tanyoe daripada satu keduanya, pasti jiôh daripada nyang laén. Dan donya ngon akhirat saban lagèe dua boh kadah, lagèe dua boh glah. Salah saboh keduanya peunoh, pasti nyang laén akan kosong. Maka dengan kadar mana yang engkau tuang daripadanya pada akhirat, sehingga memenuhi ia, sekadar itu pula kosong di gelas nyang laén. Maka siman nyang hana jiteupeue akan demikian, maka dianya itu ureueng pasit akai, hana beutôi, hana carông, meunyo hana tateupeue beda ulama akhirat deungon ulama dunia, nyan beurati akai nyoe hana paih. Ya. Nyan meunan meunurot keu Ghazali lam Ihya. Dan siteungoh daripada tanda ulama akhirat, bahwa na lah gobnyan alimul akhirat, mu'taniyan bi tahsilil ilmin nafi', geuanggap penting dengan mentahsilkan ilmu yang bermanfaat, dan gobnyan nyang gemar pada taat Allah Taala, lagi yang melarang daripada dunia. Dan na ureueng nyang mutawaqqi'an ilman yakunu muksiran qalilan. Wa qala ayyu fudul ma yatahaddatsu bihi mutajalisuna, wa hakadha ilal akhir ma dzakarahu Allamah Said Bakri min alamatis samaniyah fi Syarhil Hidayah Atqiya. Ya. Jadi meunyoe ulama, nyang keuh takalon na, lagèe droe nyoe hana neukalon ulama jameun na. Ulama-ulama jameun hana neukalon. Idong hana neukalon, siat mah na that trép. Nyan keulebihan almarhum Abon Samalanga. Nyan keulebihan gobnyan, seumeubeuet dan ibadat dawa batée. Nyan Abon. Hantom leuhô saat teuk, begitu suara azan, udah mayang laju. Suboh, meunan cit, gohlom azan suboh ka jaga. Seumayang tahajud, seumayang sunat fajar, seumayang tapreh watée suboh. Nyan trép that lôn ngon Abon akrab, lheueh meugurée akrab teuma ngon nyan, dan seuring jak. Jak ngon Vespa awai. Ya, ngon Vespa. Pernah malam jak ngon Vespa, keudeh tu lôn nibong nibak Abon, lôn nibong jak malam. Allah sungguh malam dah jak di kamoe bulan Jumat. Ya main. Ha, nyan hantom tinggai ibadat daripada awai waktu. Mana seumeubeuet? Pak-pak nyang duek seumeubeuet. Ya, boh murid tu bukon murid, piôh teutap bak pesantren. Dan paling galak nyan seumeubeuet. Jadi, oh, watée geupeugah nyoe mandum ata bermanfaat. Teuma laén lam biang tawali. Ya, ubeut-ubeut lôn mantong. Nyan, soe nyang jak, nyan soe nyang meurumpok, hana peugah bah laén, keucuali bah ibadat. Nyan teuma keulebihan. Troh ureueng inong tuha, na mantong neuseumayang. Na, mak meunyoe ureueng pluek ngon basa jamé, adoe seumayang, Ibu. Adoe, ya. Na, cuba baca Fatihah. Ya, keu, ya, ya. Baca Fatihah malu. Ma Abuya tukang baca lagi, jibir, oh, bibinong. Meunan cit ureueng agam. Ya, meunan cit ureueng agam. Nyan keulebihan Abuya. Jadi, watée duek, niet duek gobnyan bola batul majlis. Haba nyang hana faedah hana. Nyan almarhum. Nyan lôn, watée geujak keunoe blah nyoe nyang dakwah tu, singkét nyang keudong bakungan bak Abu. Troh padum malam. Di lôn peurunoe, dalam waktu nyang sedikit, urut-urut sikit peurunoe. Peue gaya lôn peurunoe? Ingat jinoe Alam Nasyrah. Alam Nasyrah laka sadrak. Nyang geuulang, ka lheueh jeuet ka jeuet péng. Péng gobnyan na péng benggol lé, nyan thôn 58. Mantong kelas 2 SD. Pih teuingat. Ha. Jadi beungoh watèe lôn keuneuk jak sikula, geuhôi, gobnyan mantong wirid di tika. Ha, gohlom geujép ié pih. Maraban. Jak sikula. Nyoe, duek lé. Peuduek. Kuyak geuulang lom Alam Nasyrah nyan, bunoe malam baroe jih. Haji, ka baru geujok péng. Ka geujok péng, péng jajan. Geujok péng jajan, jak sikula. Ha, jadi teuingat ilôn, jadi ngon aneuk miet na peue peurunoe. Ngon ureueng tuha na peue peurunoe. Ngon aneuk muda na peue peurunoe. Ngon dukon lagèe nyan cit. Hei dukon. Ha, kon ramé di polo that dukon jameun. Inoe baru hana lé jameun that dukon. Nyan dukon nyan peurunoe lom ya. Ha, cok doa bak dukon. Dukon kon ka seunang that ka cok doa dak biar. Pikir kiamat doa nyang keupeue. Geucok pulpen tuléh nyan, tuléh doa. Habéh tuléh lom ya. Geutamah di geujok sikrek keu nyan. Nyoe doa lom izin cok keu lom ya. Lagèe geujok doa laén lom ya. Geujok ayat doa laén boh nyoe namai. Ha, jadi mandum gèt, mandum na hubungan. Dah na silang teugang. Ha, nyan keulebihan. Laén-laén kan. Almarhum Abuya. Ha, jadi nyan peunoh-peunoh that ulama akhirat. Ma akhé jinoe. Ha, kon hana na ulama akhirat. Nyang keudeuh sagala, ureueng nyang hana that beukeuheundak memang keu dunia, nyang keu mantong kheun ka jeuet ulama akhirat. Tem seumeubeuet, geutem peurhati geutanyoe, hana meucéh jak peurunoe nyoe ureueng nyang kaya mantong, troh bak ureueng gasien, troh bak ureueng hana juga peurunoe, asai nyang tem peurunoe teutap peurunoe, nyan ka kheun ulama akhirat. Oleh ulama, dia dengan ibadat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang lebih penting. Ya. Ka. Jadi, kheun istilah sinoe, ulama akhirat nyan sirajul ummah. Lampu, lampu manusia, tukang penerang manusia. Ya. Ka. Wa qaidatil ummah, dan ulama akhirat nyan adalah tempat ikutan manusia. Ru'usuhum, pangulée mereka itu. Macam keu pangulée meunyoe pada istilah khadim. Sayyidul qaumi khadimuhum, kata Nabi, ya. Penghulai kaum itulah khadim mereka itu kaum. Di saban jih, ya, dalam kehidupan. Nyang bila kalon taseutôt lagée para sahabat, hai, nyoe. Hai kehidupan gobnyan. Masa keudar. Jadi berarti kon teungku nyoe bék na rumoh, baru kheun ulama akhirat beugasien nyan kon. Nyang hina agama, hina beugasien. Ka nyoe kan? Meunyoe teungku gasien, bajée tuha, ija duek ka meu'èk lalan. Nyang paléng agama. Nyang hina lam dunia, jeuet nyan. Jadi, bék dibayang lé lôn, Imam Ghazali lagée nyan ka. Imam Ghazali nyoe rektor gobnyan di Al-Azhar. Ha, kamoe ubeut, dan bajée jah nyan. Ha, kan? Ha, beliau nyan ulama akhirat. Jadi, bék enteuk ulama akhirat beukuto. Kan? Dan tanyoe peureulée keupada peutunjuk doa ulama nyang saleh daripada mereka itu, supaya geubri taufik dan bantuan, supaya ék takoh, supaya ék talalui tahapan nyang pertama itu, yaitu tahapan ilmu, bitaufiqillahi, dengan taufik Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, meunyoe ka ék talalui tahapan itu, maka hasil bagi hamba nyan ilmu yakin dengan nyang gaib. Ha, peue nyang ka yakin bagi mumpung ilmu? Sesungguhnya pertama-tama sekali bahwa sungguh bagi hamba itu ada Tuhan wahidan yang esa. La syarikalah, hana meusyarikat bagi-Nya Allah. Allah alladzi yang menjadikan ianya Allah Taala akan sesuatu dan memberi nikmat ia Allah Taala atas sesuatu dengan tiap-tiap ini nikmat. Dan sesungguhnya Allah Taala geutaklif, geupeubrat akan nyang hamba bersyukurnya Allah. Dan diperintah oleh Allah akan hamba dengan khidmahnya Allah dan taatnya Allah, baik dengan zahirnya hamba dan batinnya hamba. Wa hazarahul kufra, dan dipeudakot oleh Allah Subhanahu wa Taala akan kafé, dan dipeudakot oleh Allah Taala akan segala berbagai-bagai maksiat, dan hukum baginya, dihukum oleh Allah Taala baginya manusia dengan pahala yang kekal abadi kalau kita taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan dijanji oleh Allah Taala dengan siksa yang kekal jika kita maksiatkannya Allah dan berpaling daripadanya Allah. Maka ketika demikian, terbangkitlah akan si hamba oleh ini makrifah dan yakin dengan yang lain. Di ateueh tasmir, siap sedia untuk khidmah Allah dan hadap di ateueh ibadah Allah Taala. Bagi ini penghulu yang memberi nikmat, yaitu Allah. Allah alladzi yang dituntut oleh Allah Taala akannya sesuatu, maka diumpok ia. Wa arafahu ba'da ma jahilah, dan dikenal ia akan Allah setelah jahil. Walakinnahu, akan tetapi nya hamba tidak mengenal kaifa ya'buduh, bagaimana ibadat bak Allah. Wa madza yalzamuh, peue nyang lazim akannya si hamba pada khidmah Allah dengan zahir dan batin. Wa ba'da huri hadzihil ma'rifah, maka setelah haru-hara ini makrifah dengan Allah Subhanahu wa Taala, jahida, bersungguh-sungguhlah ia, hatta yata'allama, sehingga belajar ia akan apa yang lazim akannya daripada segala fardu syariat, baik ilmu zahir dan ilmu batin. Falamma stakmala, maka tatkala sempurna manusia itu akan ilmu dan makrifah dengan segala fardu, inba'asa, terbangkitlah si hamba itu supaya masuk ia dalam ibadat dan berbimbang ia dengan ibadat, maka memperhatilah ia. Maka tiba-tiba manusia itu sahibul jinayah, mempunyai banyak luka, wa zunubi, dan banyak dosa. Dan inilah hal kebanyakan daripada manusia. Maka berkatalah ia, "Bagaimana aku hadap di atas ibadat, sedangkan daku berkekalan di atas maksiat, lagi yang berlabur dengan maksiat? Fayajibu alayya awalan, maka wajib di atasku pada kali pertama, bahwa aku taubat kepadanya Allah. Semoga Allah mengampuni bagiku akan dosaku, dan supaya Allah Taala melepas akan daku daripada dosa, daripada rahasianya dosa, dan supaya Allah membersihkan, menyucikan akan daku daripada kotornya dosa. Fa asluha lil khidmah, maka supaya patut aku untuk khidmah akan Allah Taala, wa bisatil qurabah, dan dapat duduk untuk berhampiran dengan Allah." Maka tatkala itu menghadap akannya si hamba di sini oleh Aqabah taubat. Ya. Jadi, setelah yakin kita, Jadi, setelah yakin kita dengan sebenar-benar yakin, keunoe tadi bahwa kewajiban tanyoe untuk syukur kepada nikmat bak Allah Taala dan untuk ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan dari awai tanyoe hana teupeue bak keusoe ibadat. Oh, ibadat nyoe keu Allah. Oh, ka taturi Allah. Ya, taturi Allah, kon lagée taturi pakaian. Taturi pakaian jiteuhaba. Takalon ngon mata. Dan kon lagée taturi makanan, jitarasa ngon lidah. Dan kon lagée taturi gunong, jitakalon ngon mata. Kon. Kon lagée taturi mata uroe, kon lagée taturi bintang. Pakri taturi Allah Taala dengan ilmu. Ya. Dengan tateupeue, taimani peue nyang wajéb bak Allah, peue nyang mustahil bak Allah Subhanahu wa Taala. Nibak 20 sifeut nyang wajéb bak Allah, 20 boh sifeut nyang mustahil, peuet nyang wajéb bak Rasul, peuet nyang mustahil, saboh nyang harus. Meunan cit saboh nyang harus bak Allah, jumlah 50 boh iktikeuet. Ka yakin 50 boh iktikeuet deungon Allah Subhanahu wa Taala, ka na makrifah tanyoe deungon Allah. Nyang ka taturi Allah. Berarti meunyoe ka taturi Allah, nyan ibadat nyoe ka jeuet. Ha, zakeuet tanyoe ka sah, puasa geutanyoe ka sah, seudeukah geutanyoe ka sah, ibadah haji geutanyoe ka sah, ibadah umrah geutanyoe ka sah, zakeuet nyang peuteubiet ka sah. Ha, tapi meunyoe gohlom na nyan, pane na sah teuma. Teupeukon lillahi ta'ala, toh Allah hana taturi. Ha, jadi taturi Allah Subhanahu wa Taala nyan keuh nyang tentu. Ka. Oh, jadi ka lheueh na iéleumé deungon keuesaan Allah. Ka na teuma iéleumé geutanyoe deungon fardu, peue keuwajéban nyang untuk takeureujakan supaya ibadat geutanyoe geuteurimong lé Allah Taala. Oh, tiba-tiba geutanyoe taneuk hadap ibadat nyang beureuséh, yang sebenar ibadat kepada Allah Taala, tiba-tiba taperhatikan kepada diri kita. Sesungguhnya kita rupanya berlabuh dengan dosa. Ya, hana manusia nyang gleh nibak dosa. Lidah, lidah meudosa, kheun keu gob, mupat keu gob, barokon. Meungon lidah meukat keu gob nyang tabaca Al-Quran, geuteurimong lé Allah Taala. Ya. Ngon lidah nyang kheun keu gob barokon nyang tapike takheun la ilaha illallah, nyang tabaca subhanallah, subhanallah, geuteurimong lé Allah. Oh, hana. Hana. Tatkala hana geuteurimong atra nyan mandum, disinan kheueh dihadap keu nyoe tahapan nyang keudua, yaitu tahapan taubat. Ya, jadi tapeugleh lé tanyoe. Ha, tuboh geutanyoe, lidah geutanyoe, pruet geutanyoe, anggota geutanyoe nyang le that beusalahan daripada peue nyang neupeurintah oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan peureulée tapeugleh, peureulée tataubat. Seuteulah taubat nasuha nyang seubeunarnya, nyan disinan tanyoe baru ibadat keupada Allah Subhanahu wa Taala deungon mangat ibadat. Ya. Na peurtanyaan? Tahu tak, insya Allah, untuk Na peurtanyaan? Na, ho, Teungku Muda. Tanyong Teungku Muda. Tanyong betul. Ya. Cepat. Iman nyoe kan kuda dari Allah. Meunyoe sidroe muslim hana iman, kufur, hana iman kepada Allah. Iman? Iman nyoe kan kuda dari Allah. Meunyoe na sidroe ureueng Islam memang hana jiiman. Keputusan na jiiman, hana jiiman. Apa ni Islam hana iman? Islam, tapi mayang iman. Oh, nyan maksud itu. Ka. Bunoe ka lheueh tabeuet bahwa sesungguhnya iman nyan dari Allah. "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurim min rabbih." Nyan kheun Allah Taala. Oleh nyan geutanyoe, ma ureueng nyang hana meuiman nyan paki balek. Ya, peue memang hana neubi keu nyan lé Allah Taala. Ya. Nyan jawaban jih meunoe. Pada jumlah geutanyoe nyang neuteukeudi lé Allah Subhanahu wa Taala meuiman, nyan tanyoe di ateueh saboh nikmat daripada Allah Taala. Oh, tasyukur nikmat nyan, meutamah. Oh, hana tasyukur, takufur di ateueh nikmat nyang ka na, geubi azeub. Ma peue kafé geuh nyan? Nah, nyan jeuet takheun. Hana takheun. Tapi pada awalnya, ka lheueh geujok lé Allah Taala jiiman. Hai lahé bak ureueng Islam. Ayah jih Islam, mak jih Islam, nek jih Islam. Nyan kon meurupakan nikmat Allah. Maka jih tanyoe sigohlom lahé, lahé di Amerika. Kon hana salah. Lam nutfah ureueng Yahudi geuh lahé tanyoe. Kon jih. Jih tapi hana geupeulahé tanyoe sinoe lam nanggroe nyoe, lam nanggroe ureueng mukmin. Ayah teuh meuiman, nek teuh meuiman, mak meuiman, nek nyang, nek po teuh meuiman. Mandum. Óh troh bak tanyoe iman nyan tasia-siakan. Kon hana tapeucaya keu Allah. Ka nyan, tapi meunang syaitan deungon nafsu. Maka tinggai ibadah. Nyan kiban ureueng nyan? Asi. Peue keuh? Asi. Ma peue asoe syeuruga ureueng nyan? Nyan tanyong troh nan. Na troh nan tanyong? Hana. Ya, nyan ureueng nyan maksiat. Ma peue hana neukeudi, Allah peue hana neukeudi ka lahé ureueng meuiman. Ayah Islam, mak Islam, ma maksiat baki dosa. Maksiat dosa. Ma maksiat na jeuet kafé, hana. Óh dudoe teungoh tobat. Kadang jih na keuneuk maté singoh ka tobat bak Allah Taala. Ka keujeuet keu ureueng Islam atau syeuruga. Ya. Jadi keu ureueng maksiat nyan hana jeuet tabanci, keu pribadi jih hana jeuet. Hana jeuet tabanci. Dan hana jeuet tajukat kheun keu jih. Siat nuraka ka hantom ka ibadat, hana jeuet takheun nyan. Bèk. Tapi baki cit tapanggil. Ya. Kan? Tahui, tapeujak saba bak teungku, tapeudeungoe naseuhat teungku, mangat leumoh até. Oh, leumoh até ibadat. Ha, mana cit seubahagian ureueng nyan kukreueh até jih. Ha, nyan singoh ka geupeugah keu bak tobat. Babah desya. Seubeut peutama-tama that, kreueh até nyan phon-phon halo jih. Seutetes keucil hitam dalam até. Nyang sigoe peubuet desya. Ha, tapi geupeugah, seurayeuk-rayeuk desya mandum bagaih amphon. Tapi nyang treb amphon tau, nyang payah, nyang meujurus tanyoe keupada neuraka, nyang le that daripada Adam. Nah, nyang keujeuet Syaitan meuribèe thon, siribèe thon, meuribèe thon, lé 8000 thon ibadat lam syeuruga. Khadem Allah Taala, bergelimbang seunang dalam syeuruga. Teutapi hana patuh keu Allah Taala. Óh lheueh geupeurintah lé Allah Taala geusujut bak Allah Taala, manyang até imbong jih. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ya. Nyang keucil teungku. Imbong, manyang até, nyan item jih keu kafé, teukabô jih keu kafé. Nyoe teukabô, item jih keu kafé. Tinggai seumayang, kon teukabô. Hana peue-peue. Kon hana peue-peue, wajéb. Haba. Tapi han jeuet keu kafé. Nyang meunan. Maka ka na neukheun lé Nabi, "Man taraka shalah, faqad kafara jiharan." Soe nyang tinggai seumayang, nyan sungguh jeuet keu kafé jiharan. Nyan geukheun lé ulama Ahlussunnah wal Jamaah, kafé syukur nikmat. Nah, kon kafé tabdil agama. Nah, kon gobnyan minal musyrikin. Nah, deungon tadi, watèe maté, geuseumeuyue, geuseumanoe, geutanom lam makbarah muslimin. Ya, jadi ureueng tinggai seumayang, nyan desya besar. Até jih ka itam, phon bacut. Sigoe seumayang, saboh titik. Dua seumayang, dua titik. Siuroe simalam, ka limong boh titik. Sigoe minggu, ka peunoh itam. Nyan hana deuh lé keubaikan bagi jih. Hana deuh lé keubaikan. Tapakat seumayang, ka item. Ya, brat. Cit kalon jih ureueng nyang ka brat, nyang ka maté até nyan. Adak tahu bak seumayang, hana. Lôn tinggai di kamoe beuet nyang teuma awai. Tahu na di dalam merdu. Hari kan nyang pugoe ureueng tapi pih seumayang teh. Lu. Tiga meugeutulé-tulé apa. Beureuh di langgot. Meulambu lé na langgot. Ya, ya, nah memang ureueng ngerti seumayang. Tuo lôn nan ureueng merdu na tinggai di ureueng dipeue nan. Tiga ureueng beuet lé. Ha, seumoga ka that. Pugoe ureueng biasa seumayang ibadat di ulèe ka gadoh, eh. Jak asoe lah. Aman lah. Ya. Nyan ureueng teungoh geujok maté até lé Allah Taala. Peue tahuköm kafé ureueng nyan? Hana. Hanjeuet tahuköm kafé, tapi orang itu asi. Ureueng maksiat. Ya. Tamohon bak Allah Taala saboh masa beutaubat. Ya. Maka brat that peusihir Fir'aun. 40 thon udép lam donya, jisihé, jisihé gob. Jipeupaki, yufarriqu bainal mar'i wa zaujih, ya, jipeupisah lakoe ngon binoe. Jipeupaki antara aneuk ngon ayah. Ha, peusihé nyoe, peusihé jih, peusihé gob macam tu pakai. Tapi tatkala talo deungon mukjizat, ngon Nabi Isa. Uleue-uleue jih nyang mandum habéh pajoh lé uleue Nabi Isa, hingga lam nèk jai meuiman ngon Nabi Isa. Ya, peue ikheun lé Fir'aun? Binoe kah hana ka lakèe idhin ilèe lakèe keu nyan. Ya, "La uqatti'annakum wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli." Banyak ikheun lé Fir'aun. Kukoh keu mandum min khilafin. Koh jaroe siblah, koh gaki siblah. Ureueng geusula di ateueh jabeueng kurma. Maté. Tapi geucok keu aulia lé Allah Subhanahu wa Taala. 40 thon di udép maksiat, dimeuiman dalam satu detik, jeuet keu aulia Allah. Meurumpok ngon geutanyoe singoh meunyoe na tanyoe tamong syeuruga. Kiban cara peusihir Fir'aun 40 droe nyan, asoe syeuruga geucok lé Allah. Ya, gitu. Dah. Kon jeuet tinggai seumayang. Hana tinggai seumayang, ya. Seumayang teutap wajéb. Limong goe siuroe simalam. Tapi di ateueh ureueng nyang tinggai seumayang, nyan lé geutanyoe ngon tajak. Tajak duek peubuet seumayang. Meunyoe beulaku huköm Islam, lhèe goe trôh-trôh tinggai seumayang, koh takue. Koh takue. Ya, lheueh geupeutaubat, han jitem. Jadi koh. Potong lahé nyan nyang beulaku huköm Islam, nyang dum brat seumayang. Bahkan hana beulaku huköm Islam. Ka lagèe nyan. Aneuk ayah keudroe, aneuk han ék geukuasai untuk yue seumayang. Baca balik. Ka. Ya, terus tanya. Bagaimana dapat kami bedakan ulama akhirat dan ulama dunia, Walid? Pat, apa namanya, contoh jeuet kamoe bedakan ulama donya, nyoe kadang watèe geupeugah akhirat, Walid, kan? Tetapi watèe tacék-cék neugara keudroe mandum tujuan pribadi geuh. Ya, tetapi meunyoe ladôm na geupeugah akhirat, tetapi le keu sesama nyan ka peue keu kamoe jeuet ikot, Walid, beuna. Gèt that, tapi nyoe bèk jeuet keu upat. Jadi, ureueng han jeuet tatunyok. Ha, di bulan nyoe ulama dunia, sibulan jih ulama akhirat nyang han jeuet tatunyok. Pokok jih, ureueng nyang punya ileumèe, deungon ileumèe nyoe maksud keu dunia. Ileumèe nyang na bak gobnyan, ka, li hutamid dunya, untuk peusaho dan dunia. Nyan han jeuet tatunyok sipulan lagèe nyan, sipulan lagèe nyan han jeuet tatunyok. Pakon? Seubab ata nyan lam até. Nyan kon ata asoe até, nyan ata asoe até pribadi. Cuma sekedar tanda. Sekedar tanda. Ya. Jadi, meunyoe ulamaul akhirah hana meunan. Ya. Maksud gobnyan daripada ileumèe nyang geumiliki untuk mita ridha Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Jadi, meunoe, Walid, kadang, meu'ah tapeugah, kadang meuseung ngon ulama nyoe, Walid, kan?